Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Kwezi mafundi watu wa babatu wa zazahatu wa nasho hatu wa nama mawatuania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hamade namna raka umabiani ya ukabanuga ruwano bwana inu ngeiwanwao hamvu hawakati hamali hafikira wange lazimu yo rijue ya ukahaina mru ya towemba biyalo niyo dirijo waswiliha salama hamado mshingo uhura ngabobwe kuu ngabobwe titi sha emhimu na kahanza ni mjulizeni vanu ndoka sonti piari dungu emakatira lanayo huja uhusu zendongoza jiri na azali ikayao embandongo bese azali ya isoma do ufarikisho wanadamu. Wange holiho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia alidhalika faliya tanafasil mutanafisin ngebidiyo wandu wa shinda nili ujo shinda haruma zenjema yabonga mdogwe fursa inu hamado ni mwambie ni yauka wakomori uwinchi wa hawe namna naelewa hau emma kandida hau uwinchi wa hesente wawafikia na yauka watendeza o Metra Mahmud yake de dhamana ikayao Metra Ahmad Mahmud woiwae woide akaulazimu ike hakauru menti ya hatu emakatirulo nawe yana shaha dhulma hawidi haufujari athumani hamboho hawa wandu wafu hafungu wandu owasawa tawa amade namna hidi bwana ya zamba owasawa mwangaria haizo tikauza mbeze nturalanizo huja yauka usiku wa mambe andarabo okomuhusha zithibitishi yauka Metra Ahmad Mahmudu ujo waswili pari usiku wa maudu yabotika ujabanu ni pare owa baba hangu owa dada hangu owa nasho hangu owa nama wanzani yauka owandu wa hadisiyo zamuoni ili uhuri ya wahenti ya hatu ngwao nawe yauka bainga wandu wararu ikawa tafijwa aeroporo abongezi julao katun hauka ila zoni wika yao ngabo upande umuoni hula wambao zone d'évolution contrôlée unuma halani woko ifo wandu watundendo haina mndu joja harumanti ya wendo ya mando do aeroporo shirishi joka umonesa kwa wanu wanadamu hauno wakadha haizo riqaba contrôle sécurité sûreté zo muhimu zikeyo ya waina katu wandu wenda hula renda rajaza ravaya rikaujari wanu wakauja watainde hunu wakauja warenge yakawilike nge raisi shaho ufujari wa hanyu he complicité ya hanyu he dhuluma mahimilia dhalimu almuradi wandu wa komori waida ya vwetu wanu wa komori yabonga mparo haina maana maisilamu utambiho nezo no wazali ya zirendao ikeinde ishara ya mwiso emfaransa ya one ranzo aeroport ewe indovi wanji ya balbala wanja fijo walo wandu wajazo aeroport heureusement maudu mfumtano kana uja ila asubuhi wandu wadungo ubolewa na ukakawana ukatren gujo waswili bi idhnillahi alkarim haruma saa 8 CDG Charles de Gaulle Roissy yabo ngari parao haida mndu yawanise rirenso ulemevu rititeleze mndu rimvurisa hauka emananyasi gouverneur l'ancien ministre Yusuf Mohamed bwana ola haja haruma mbwana ola combattant ya haja shaja kajakana daraja speciali
ya ukaya jebano ketulo kaola fundi watu nguwanwe bwana hajitolea halafu ya jabanu nari mrengeri wenesi ya uka ye dhalimu ola ritsawa l'ancien gouverneur fundi watu rane mwenza shunga mamhati ngele lo ratende za mndule lo mwamba weide dhamana uritendo yo ikayao rasmiyan weide ya tungulwa no wakomori yari rume o wadunga eze voti ekando wenda wa voti Maître Mahmoud wende ya votiwa yabolelo haina mndu ikayao nguonuka mimi za madani mimi personnellement haruma urumanti shanga mjozeni sabanu haruma urumanti mihanza mndu wa sharia au kantu amine kembo jola so medura izo pia to jatora riaja quand même mihanza mndu wa diplomasi ujoshinda ya oneze nti ya za wanzani ya wasaidia ya juwe ya rengwando ze ngele mihanza mndu wa economy ujojuwe shijo uliso o peuple inu hindi wale wanwe ezemba dezibonguse wontona la pitali na ntwani kamba iru wale bo shawati kenanza warudi wa fuhambo adembi abonge mimi personnellement ti jomba mgenti hatu ikena mndwe na mnaino suwa wa ekonomi suwa wa sharia suwa wa diplomasi yabo omwe kabomba nongo rijo uvuna abonge abonga manzo ni watukufu mlobana rajaan s'il vous plaît walaysa ijbar yontum sanizanvu shanga mumeyoni ya ukana wandu riwana wembwana mimi haina mndu ya dhulumiwa komori ngamjoka damina riwane riunda nendezi ya kisatu paske jokiri maudu deni dhulumiwa hau mraji abongele logo rahanto mali ntona zani hunra ngamjoda ilia haina mndu weko hadhulumiwa hata njolawa yabonga mparo haina mndu mtukufu rakabanu rakahamba rakaurongo rakahambeze nongo zonti pia ya uka Maître Mahmoud wei hatungulwa no wenji wandu ikayao wala harumweze voti ujo waswili pari maudubo sanane za ntana ikamgwa benze hunu Charles de Gaulle CDG hauruwasi yabo sharbe kishahindia ekado mkobatima bumwelewana ngamparo imadhamana waheze party haina mndu ya pare yambeukana miongoni mwa zeno ngonjiro dabamba tende uriswalize yabo mkeka muhimi yambeukana imaman banunga miimamu banu na balaka bati mdodingoni yorisa abange banu yamado ngeywane sawa azali ya ukana haja hunu kadon nizamu iso juziraka UNESCO basi wandu wajawe mzadene mwana mmewaja waja kwa ulirongoza na waramvwado na waeleze rogoziri yo pia samba vous n'avez pas honte ya urilenti za raisi ikaya watamba ntoholi ulemengu pia abambu konta komande ngama donere KFC ngama donere basokata amanzo jaw aina ba ino mdanza ngoyere wayo delivery ngoyere wayo mbandani ngawopotanda tu mndu abalemba ndo ajahunika sisi wa Komori atamba ntohole ya hula atabenga ujonde wita kutu Paris ulemengu kamila aba basangwa jojo bambe ukana ngamjwa kirezi ya remeti yapakana uto udaza ndo kwa madazino na mjera one semfarata maudo arumwa aeroport nku ya hahe ruasibo wa Komori aina mndu abale sharpo ya hahe redera onesi ya ukana weindo yi wa Komori wa mvoti shama Macron ambagu honti fujari yanga mizo wa Komori weindo yi wa Komori wa mtungua shahadulu miwane ile crimineli kayao uli saidio de mahun yode drogo bekonga meyo o wanama watukufu nyoti pia mjohusu kwa mauru aruma sana na me balelo oyi gelazimio rifanyizwa mtume sallallahu alaihi wasallam yamba unsuru akhaka dhaliman au madhlum lelo Maître Mahmoud weimri adhulumiwa woi hakanza soventi woinde ya voti wanu wa Komori abolelo o wanyanya wamba uritende banu barile mbele ya yabonga mwabioni ya ukana
ra wakati ra mvura fikira izozo muhimu mwa bwana na mkeradhi haina mndu ya pare mwanyanya ukange jo urisa ekawe ya voti wanu wa Komori jarida za basi azali ekazali katura ngo abuka batimbu jona ngo tena juzi harem ma 2-0 basi lo likaw lazimu ni mremme 5-0 ike o wafaransa wajua kana weide mndu wokongari mtahao weide ya voti metra Mahmudu yole twalabu ya mando na kanzani mjulizeni watukufu ya ukana ola ya tungulano wa Komori ola ya voti wanu wa Komori ola boko hasomo sharia ola boko abasayinu hani kyoze to amana no owanyanya wa hesente ye Conseil national de transition abodo winchi wa Komori ngo ambao ndaye jaboka o wandu wa Komori weide mro randara mniko confiance abonge abokwezi watukufu ngamu meyoni ho tukufu hana ezerugozi tubu shangari mparaoni ho tukufu hanyu rifanya hata usiku wa maudu eujukana nafasi ya waswili harume aeroport Charles de Gaulle aina mdu ya bali aina ndogo ya loni yo o wazungu wajukambe eunuzabari oindo ya voti wanu wa Komori sha entia hanyu yende isaidi ya fujari tilo basisi kangure ngwaye tataya la fujari makuru ya dungo ulirenga kengeli jao si ujari himi banura nzari litenga nuna kafe shawinde wa hatu si siri manzao winde ira mtungua winde tungulano wa Komori basi mnazali ngujoji hisima udwe na mnajuka uona antende hula ebanu mjoka zentu ya mwiso inu ya kawada ya angamize mapesa unu msafara wa mwiso wa hebi idhinillahi awani hagar delio amamdu ya kawala lainde Marseille hashalaza sheika kalija mduga na mnayi nugu jodo chererea basiri mdugu hatari ndi hamalanda atata ya ila kaupasha mbatre wenda gardolio wende waka usijiniwa ema prezida pia wako urengwa ha protokoli wako ili gari gari joli himi mrato selo parlamento basi wadu watoru mamabisi shamkabwa wakaja tone hata walamba iza wandu watoru mamabisi mapiti wa Afrika wakana furaha wadu jibiwa hata wana mkabwa wakaja unri hapa hanu yao denamna yoma nama persi eke haja hunu watu ngurede amama baha shabugo disha kanja yoni kamcha hunu badi baturu warende amama buhuna mabaha hunu Faransa yabo ngamobo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Faransa jijuwe maulu haukaka batsi bahanu bana juzis karma bunjilo yamba wallahi ngabo direct ata jonjo bala branche wala ngoto tieni bala traduction direct haina kalima lambo yaba namdo traduire romo justice romo préfecture ha so wandu wikayao ngwa revolution ngwa wanao abondu wangu jukuri tarara wane peuple juzi banu Emmanuel Macron ka urongo hamba ukana gelazimio rifanye contre attaque des intipi yanga bondu wafanyao discours nji zile mawe Ulaya abonge lazimio batulu waone si ukane Ulaya yo timbi jau abonge si maudu garantao haina sharpo ribarizi haina mrudo kwa aeroporo iho yomtana yoti masiho haina udo kwa aeroporo iho rowendo le ujo ngujo juwa ukakomori wakauja warenge yabidia kera isiwa hao haina ujoka iho ngujo juwa ya ukana woi nduwa wakomori wa mvoti weide raisi ya voti wano wakomori shati demwenza shongao la udungo ujaye tataziwa gebidiyo maudu watukufu na mkerapi babanu lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun kam nahunda na njeme ke kam jatwa isho mshanzao ruasi sanane kabati ujwamba welewa elera iyo
owenji wo urenga no ili wangalo wana maudu mfumtsana sana ne kemro ashindi hende yapo wafanya o emenaji o wende uzeza ziza tasi wafanya lijuhe yabo ndera fanye so yo ondu waone ya ukana wanuda wabi wanu wajabana wanuda wa Komori weide ya votiwa wanuda heya mvye jakanti kaula zimuna tisafukare ya aeroporo yori renge mateka kabatiba yari kaujari renge mndundasi ona le droit ya stakbili mndundasi wanu wajoja zabo pia wana ndindwana wanu wakauja warenge ou wamvoti malheureusement Emmanuel Macron hatsawa ya renge fujari yandi alihenti liyangamizenzi hatu uchojo kaweda bahana warumarugu hamada zinu yopuwe mwanyanya ende juha wende kamjuha mahenda ba urisa banu hata zijoka ukaya shanga mjo wona ye yasumani ti hide na wala wabangu wananzao ila diaspora positif eba nuisaiti mwa kukabanu ichoka amale sida au ndiyake sero positif basi ele hata imchonzo hata isalawa apange bwana yajaraka uhadisi juzi obo UNESCO tabaidezani amwedezani banyu wandu wa mafiti ba mjoka wala silo la ramvote wala kaja vote wana Komori ngamu mrenga wa majabana timu inzaba tabasana bakana mais écoute Fardine, vous savez que il est déjà venu ici 4 fois. Ces dernières fois, il n'est pas reçu à l'Élysée. Vous le savez très bien. Vous le savez très bien. Et aussi, vous n'avez pas honte d'instaurer la dictature dans notre pays et vouloir la démocratie ici en France. Vous n'avez pas honte. Allez-y regarder les médias. Il n'y a même pas du riz. Et là, je sais très bien que vous avez des ambassades là-bas, vous avez des agents de renseignement, ils vous disent tout ce qui se passe aux Comores. Vous allez dire que vous ne savez pas qui l'a tué. Tous les politiciens qui sont ici. Pourquoi ils sont ici, en France? Puisque s'ils étaient aux Comores, ils seraient actuellement décédés, ou tués, ou assassinés. Donc, nous, on est là, ça ne nous fait pas plaisir. À la fois, les djéa. En chango joke zenka de zangu sisi nukajaja na mwana wezenongo wezasayo wandu wa receive wao. Gari mwambia oni ya ukangu wa receive wao. Gari mwambia oni ya ukangu la shewa. Gari mwambia oni ukeze ntizi sazi mravi hezi azispanshi yao. Shwa aeroporo iho immédiatement. Gabotsu orilo sata luzabase ofsane. Ajanji yangu nangalio arudi ambe urilemezi. Baki ntu bloki baki wishieza kweli ba inge ngojo wa yulo ero. Angarifu wawe miomiya hanyuneze ni yambi no ujinga no ulaba. Ngarifu wawe uri singo msasari to weze ni yambi no ulaba no ujinga. Andala nazijomba wika yao. Heni wakenga bo mrumo mjini hao. Ya tunomba visa bo basi ya serikali yonje mabanga bo mrumo mjini ya tunwa visa. Kanga bo mbapare ya mturazi ya maja madu fikiri lampangu. Ya tilo ndo mjini hao ya bo basi yombe ntini yonje ma serikali yonje. Ababa sa inu haina mroko wende kilonda ruwa umajuna maili ya trole ngwa jomba serikali inu njema. Waunda una mwari nti yabo wadu ishi. Kujambe kenga bo mnakanaga ya kwamba visa apati ya azaliwe mabapa hata vizo mjini hatu kabo mdia pashia edo mjini hatu. Abugira mbaki mdo ishi baba anugarifuwao banuritasha vili garantori fuwa miyo. Chukane kembrati no visa au kenga bo mdulomba hazini au kemtinomba pare apo fasira bo eziyo yo jema bari tina pare ujinga ungari utoa o yokitiba hanu shanga mjomelezani shantu kanzani mwiye nukana ngani pre usikwa maudu eni ulo harume region parisienne eni ulo harume region parisienne yige lazimiyo wasuni maudu kamgwa bente haruma aéroport ya Charles de Gaulle Paris haruma sanane
kamna ujua ukamji wa ndo zishiri au zitano au zihukume wake wandu waili watu na visa wake mdu mzima kufanywa hazi mbebo basi bekangaranza urile mabawa yanku ya ola uongo jori ni kama karito azalingu dwamba eno ni kazi zitanu ojoshinda uli so shababi wa mjini hiyo amjua pararu mapikini kia bongo ajua pia tana makarto mararu ya vinyo ya abo babo wejua wao pia ya wale vamadzi ya mchujena na walezi ya kuni mbili yabo za bange yabo mjovurizo wa saya walale yabo nambe kanana mwende mwapirilie yabo batika mdujolisa yabo na mjoma fanya yabo basi yode namna azali ya rumi yao yeti hatu gutsorenga mba mndu mtahazino lati mndu ya soma yande maadi ya hemiji ya hatu wande maadi ya hemiji ya hatu kewonu mnamo tuamba somo wedani kwa vinyo na bange ende yani kwa na anyano hari watidae haki no ilo anyanya wake wa meza alafungo da hule makarto mararu yankuhu ede ya hule makarto maili ufiki pala wala mndu somo majilisi au wala mndu veho izimata ya wilampo hamazi makarto maili ya vinyo na makarto mararu yankuhu na ndrovi ya basantu aminekenge jo woneha na mapake maili ya bangende avuriso shababi ya jaromba ukana bala ye wede umetirize ushababi wede umetirize nyi wandu wenza shonga nyi wandu wenza shonga nyi wandu mababa za makadre mbaza intellectuel nyi washenzi shakamda tuenda mwede marenge mabawa ya kumje mnikwanya nanyi wale mwana semvinyo na bange alafu ado abagwa mbirilia oni brati menyo mjini hapo sikata twanza twa gazi sikata danyi mauliro mhafa de mtu kamba kamtwanzo mjini hanyu urendo kwa nido bi njinga tukada ni kwa vinyo ya na bange ado amba sikata tutahaba yo mjini hapo ribula wa hale kwa dozinchi ngea basa ya zalisida jamfumani hapo mkini kairenge mtu gazi ya ukangu kwa walile haki rano kama mnoswa vinyo na bange halafu bajumdia jamfumeni ya bilenza hata basa kabati mahakama shangari jo wona nyi wantu banuka limlawa uni ngalimrambua uni pia ni wan haramu mweda mwarenge vinyo mweda mwarenge ziyukume mweda mahule makarito yanku ya ola ni vinyo murudi mwarenge bange mweda munike wananyasi wanashi watu tawa pia wenji watu hamu o wenji wasurumene o wenji watu kujirogozo mtiani waodo ashenzi wamba wasomo wakaulazimu wake makadri wambekana meno waikoni kwa tina mwenje kwa tina maji waikoni kwa tina pare waikoni wa ulidu wa wanyanyao wafu yapo watilemba pare angalio ufanye mahakama yaho wandu wa wanyanyao wale katina we ngebidio wake mwenje wake maji wadwa babanuka si wanade mgasina tira tingeri jerambe chao shakweli wono mondo awutse nitsamba tisomo tija tibale mabuku tirango hazini balento urabalenta soma hindu aninde bana mdungo wayulu anono wayo toramba soma tikana taya miti tajiri mzee wangu akauli wambe sezizina na uziukume ato wandu watimizi sita wata au mfukare awani kabaki haina mdu arohaende asomo bonze hata ikala wa urambia yokana tukoliba zizina ni timsome sani alafunye nyitani eni mdugu ndokada kamtushindo fanya chao Mwenyezi Mungu abarikisha ngamtola nede nasome na beti somo emba binaumbiwa abo fasira abo ndakata jiri sikawona ndo kawiyere wa 300 euro sikawona ndo kawiyere wa 600 euro sikawona wandu haina mwezi 200 euro hata wadonda ujini kambade ambe jana bombe wonde usomo uje harumweti yaho kutufanya wambia wala na recruito wana shaina usiku mwanzo mwede bafanye bunjila umenye wandu swala gondo mnikiwa usiku babeja wakanza wadanganyiziziwa ne mabunjilio ya azali wisho watolwa ziwima jana 10 5 millions haina mbeda ni kwa 10,000 wasayo ushababi pia wende unikwa mfinyo wa paro bala gamparo gariparo ulizikubini garimpara ulimbashi garimpara ulicho wende wahala halilwa mabawa yako wani wanikwa makopa mfinyo ulawano wanikwa bangi wa vurubas na baba wende wasoma gwendo wanga mizona entwabirwa juhamu pia wasurumene wasaya wa watungu firwa basi ndio mimi chatu hiyo wananyasi wa juhamu wananyasi wasurumene pia wananyasi wa ndende ya malaba zabari walandele bela hatu nambari ndeli somo olio ya ukari watashe haziri wa avancer wa sidihe
Lijaka tukufanya betizi na sinema wabi munasaba ngabo shirika ku litahao wanro hazi Marseille ekangabo mruanzo hazi harumo owanazijana watimizi mdatu jamba mdo tinade nafanya hazi chambilwa ni mru aminifu mwadilifu mdu nabie mbaba hahe yani pare nga mjo mwambia mdu agenda ya mmone harumwe hazi Marseille tinda hunu pare Marseille ngabo mru ulona hazi wa recruiter wandu ekangabo mru wanzo hazi Marseille zanga nzo mdu jojo urungo shizungu besengu jozi swana bashinga zantiti hauya jo urumia ordinateur na bie mbaba haya ubujombahe yani pare amjomwambie mahalani ya joenda nizo ya jo ufanya aboti kazabo upande huo boraja harumwe hazi haizo watukufu ngambe wale rite yo kana ni wanama wa misami huli na ikoni ni wajomba wa misami huli na ikoni ba haswa ezinji hizo wa wandu majomba na wandu makadri ambao makadri ya kaulazimu wa protejo wanyanyao wawataze ndongo za ulevi wawataze ndongo za waranganyesi haya hao unemba kuna ba mhogo wotsaimba isa juida na baso wanike wan ukata basora nzigyo na problemu ge juice changa modo aina mdia para wandu gotsunda bala ina hawati aruma indini hawa dubisa isima ni bala ende mdu bala ende awano samvinyo ula pia watu delire no filmiana warudi tena wanja shonga kwa filmeo yole objectif na kanza jeri mwabieni banu ya ukametra Mahamudu ikayao ya votu wana wa Komori ikayao SNT wamba edo watende owinji wa hao ngamzambondo ujo wasuli pari osi kwa maude kamwa bente haruma sana hani hani bati paroba na basa tena ya uka evol ngejo wasuli 18h ruasi do wakati evol ijo wasuli bi idhnillah yabo yodo wakati rijokana nafaso wenchi haina ujola wa hazini na waswili Charles de Gaulle bo watukufu wa Komori yode twala buri mmea oni usikwa maudu jeru onese ya ukana Faransa wa mdunga humdungu bure wa Komori ro walo bonze ro walo ndani woide mru ya tungulwa eze voti woide ya voti wano wa Komori woi mru wa sharia bade kengo tuanza imbesili na maidio ndo aranganyenti ya hatu shawe ndo ire diaspora ro walo ndani ramtungua rikauta hamna ijana ikayao hasomo gena sharia gena ustaarabu wole ya tungulano wa Komori sha Emmanuel Macron hutsaua pobodeza dabadu hazi wende wali nikenti ya hatu ngon abasata mbatore katushindo rinika halafuri muhele utunguri taimdu mdwaji manzani joamberi mana yode ze message maudu ranzori wonese garijo mwanzishiani ye terminal garijo mwanzishiani ye terminal ijo lazimu samahani bang imkini na bilwa vana basa ngamuziso mndugu jonambia samahani kama mazisho bana tibehe message ala kulli hali wakati wandu wa johenda kama nzoni kesu ilo kaisaro haishelema adui ne mafujar yabo eilo mhimu udu haina mdu
utokaenda hazini maudu yataheka sketi kengena ekakatina yabale sharp ekakatina yabale drapo ya Komori ngabo wandu wakoyitia haruma peleo lambuda jusize hajuja widone drapo ya Komori wanduna watie ni ulona yaite haruma ze sharp wandu wazibalie ngari kaujarirenge uora mtungua rikaujarirenge uwe wa Komori wa mtungua rionese ya ola udungo ujabanu yetataje ilanda olatindo wa Komori. Yabo kwezi watukufu iyo ni risala muhimu ya mado rakanzari mwambieni ya ukabimashi atirrahman Metra Mahmudu ngujo waswili usikwa maudu. Yabo tiambia mwanama Muhammad Barouf na Ahmed Alikar warijulize terminal ngwajone yayo bana basainu watukufu. Almuhimu mwanamsho watungwa mbo terminal 2C shukran ayo saa 12 za jiyo abo mrugo jwa hiya lawe hazini aruma 18h Charles de Gaulle general ringe mwana nyasi enganyi prekwezi watukufu mlo haruma region parisienne iyo ngejo ujisa ngejo uduzuwa ola mwenza kiburi udungo enda swaliza hamvu rambe hunu sideri jereo kenga wena wandu udungo wavuriza mbabi zantebe singari latwesha hatu nore ihonese si singari jo latwesha hatu nore ihonese pakari hunda nane daula ya haki watukufu pakari hunda nane daula ya haki yode miadi ya hatu abunge yabo opande uo eka ngabo suala ngarjo mwabiano mwisizoni holi hositide o wajufumu wone madudo haure no wezi ekeri jabanu garjo wanisa risaidiane mbabi bandi za maalumati ya jo msaidiane ngabo kalma manama misiri upara Dr. Ahmed Ibrahim basi ngudo to wana darasa sha namnibe dakika mbili basi kabla atane janji ya rume darasa yahusu emba nematsu nezenyile wandu walona mbaku no wandu boiko ngwa tiao haina miwani za masi no watiao ze anti ezengo bokonde zilio eza lazimuda zibi haundongo rizifanyao ikayongizo na madwara kabli ya rahaneja njia upande uwe baada anaonese za Metra Ahmed Mahmud ikaya wemru ya soma sharia wemru mswalihina wemru bokuwa Komori wa mnika uaminifu wemru shujaa banga bo wananyama avoka hamadae ngammonao izo alo nizo inna lillahi na ilahi rajiun na izo riziju ontonza nambewa inna ilahi raziju yabo tikanzari mwambieni ya uka asumani azali hamba mwanzo ya kiprezida na nyiwa ruweka yao eka asumani hala wati hale banu bi idhnillahi kamjo kanza mrumenti ya hatu Mwenyezi Mungu ngujori tawalisha uwaweka yao ngujora Mwenyezi Mungu ngujoka muaminifu ngujoka maadilifu ngujoka na maarifa ngujwa nwembo anange mrahafu rekaye mhure rekaye mtiti rekaye mume rekaye mshe eka mngwa benzi amade namna ndwadungu hamba Allahumma walli umurana khiyarana uritashie wa khairi nasi rijohum mtungua wala tuwalli umurana shirarana mwenza sharija sumani mbehe mahala ni bokoka pati utomona ikamngwa benzi tena. Kwezi watukufu tidungu video ya mnamo tumtiti hauka president ulo Egypti na mwishiendo yo parasisi hababa isi wa zindugizo wale amba hindi bano zindugizo wale anamhule zilo rahishibo kamba hindugi wale mdoende mdona tihule mbona wena mnarongo kama ende mundu mba hindugi wale ngena mtihule po arudi hamba banu hamba Egypte dunia ngejoka adi dunia ngejoka bana chao ngejoka chao ngetungo uzama ebanu ngora biyote bosisi iloda ba amazali basi amba ukana
Wana problemu rila warike jau. Watu sisrono kana ekarondo vura jau pia. Kejuka problema wari unduka kairike jau. Ifasi na baindi. Inu ila waisi arumabaya swafi. Yeda ila belu nezeta baya kwamba unamjamdami yenyu arumakabanu. Izo mafanya dazi. Wafanya dazi. Wandu wa nsharu amani. Wandu wa nsharu usalama. Manama hathibitisha ya ukana terminal 2F. Ngarjo hanti habo haina mdia partage terminal 2F. Maître Ahmada Mahmoud ikayao hatungulwane wa Komori ya kera isi wa hao 2019. Insha Allahu ta'ala ngujo waswili maudu haruma 18h Charles de Gaulle. Yabo haina ujoka na nafasi. Randi 17h na rijihunde hiyo haina mdia balim na sherpo haina mdia balim na drapo. Haina mru na balie casquette, haina mru na tekarte hae. Haruma 18h terminal 2F Charles de Gaulle Roissy. Haruma 18h message ta inu ija. Yauka haruma 18h bi idnillahi al-karim. Gujo waswili omahalaniho insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abunge yabo watukufu kairi mjeha winchi. Basi tikanzana biyazali uka manipuwe waduni wanatu. Wanazali uka ureche embargo yele wawinchi. Sualun wadihun wa sarih. Honnêtement, qu'est-ce que Azali comprend? Si ono Emmanuel Macron akabanu garanzore ngezen si hatu karna hameze ngo pia ngarizijuao ngasi hule na ujweze ngo zonti pia shami ukanti mimi titundu ezi usio unono amana zoro nizele zino ulelo njoka nzele zebanu ebanu mba wandu akaunu wano China mani hata bahati wandu turende hambebwa wandu akaunu warenge mafura na jeli watomonyile ni hata warende hamabale wandu abasa ine mbugurongo aina miwani ya irondo wangu to ikazari bala ngwa temasi eza wafo ematopia aina mreda rengezi kombe jangu tu yari bala nguto lante matu yari de mama ba basi boni dunga ngammono amina mzee wangu mtukufu Mwenyezi Mungu atumnika umuri mwinchi mbabahe mwana shewa wangu Asra mwana msho wangu Amima nwanya nyawonti pia yupara Hussein kim ikayao hala harumo mji mtukufu wa Shuani. Basi haja awetu ni paramatoire yabo ya Egypte. Uskuila rikamatoire yabala ridunga na rikaenda raone mndu yako l'hôpital. Maro za Mwenyezi Mungu atuja ndiye kenge beboni ba mzazi wa khairi akana ronjema. Rahmatullahi alayhi. Alafuti mmono ile ngututunji yaja ngutuangalia. Sabumbe banuka ngale ndiyo mbaba ujo ulo amaula tambayiro abagati matoria bana matona ngale betone zihazi zone zifanywa akatira banu engineer banu kuyelewa isho desha mafidisha yaelewe ezihazi zone zifanywa aje mndu mstaarabu alafunga musoso pala banu bwa komori namnabi ebane zono kwazali yaelewa ndazi bati wono lelo au Assemblée nationale wa ma député wa voti wa chati inde malaba wa wasindi wane ini ena bakantia bobo dama kantia bobo mraha kantia bobo ndobi wandu watendelwa ni mustadirani abuka fikira yo Assemblée rini Assemblée atendelwa ni mustadirani kola do yirum ma ministre wa kantia ena mbugu soso ala hajangu jele zogujibu ena mbazi garafi kurongo alafu Macron hauzisiwa na mwishiye baibyo swala nuzisa wazali hakume amagena experience kuji arumeti Macron hauzisiwa mwishi azali usiku ya uziswa kana banu hamba ngwanzo urengezenti utoa wandu muhazini uheziza wandu aje mishahara écoutez basi bala ikajaisha bana besi bana yafu mashishu yote tena écoutez j'ai appris toujours qu'il faut commencer par le plus simple après tu wengi na lise wanu nuheze mishahara ate journalist waika bana yaelewa au bana isha hizo na hamba Macron gujo jabanu yajia eleze ezahusu ya immigration wandu wanji yao wengi en Europe yabuke video rifanye yo sujet gujo jipanga abo yajia eleze wandu hata et pouvoir d'achat et emploi et égalité et religion et sujet terroriste
Ehusuye energie. Kuf oide mana maunikoze formation. Naam. Samahani bawe ngori ko formation. Eke kana utoni bihanya basa tena ba. Naam. Yaeleze ehusuye energie. Isoleze suije. Raisi nguju ya zelezi. Namna jeni oandruwa tuka uhunda hazi. Namna jeni ujoka namna yali ya uleba yundu yale. Namna jeni ujoka ngale ma retraite. Azali hambi ya zigleri. Ulo Marseille ya uka. Wenteshida nangali walo negejize nyizirewe. Abona ila ya batena wenteshida nangali ya wafanyo hazigejize nyinyi ma retraite. Ebanu honnêtement. Ebana azala ka ureje aje afanya rukwindi. Amanzo usikuni onera isi mkomori ya kenti ya ileze rongo. Enamna uyeleze ze problèmes zero rumwenti. Namna je wachko mti ya maji rumwenti ya wandu pia parce que maji linde le lima sinzo ntipi. Tikana mina mwana malori ka hadisi uka. Anuka bo msiba. Imvo ilange nyawo irenge wandu ze nyumba zivujula hata basi ntwela tatamba. Emjo kabanu komora basayinu aina wa nyumba ilazima nyumba ido we hajao. Ile maji yala wandu yafanye system ya uyarumia. Maji yala ngatugo si haya kanta rumweze nyumba zila. Eze nyumba si tambalia parce que wandu wa hao tizoni sajuzi uhusuye sima enamna mdako urumie sima ifanye hazi mdukadori hesima ya maluma tina yamba juzi harumweze ngo nifanya oze recherche banu nidunga oze darasa no wastarabu amanzo sikuno ne azali ya kenti ya ilizwa komori ya uka. Alors ti johanza banuna mudakadha ni créer emploi tazino emploi yonga badoka tourisme parce que ti hadi sida mina antikadha kadha yabonga manzole bavulinu la zone kadha banu na mudakadha ebakelo teli ndaru ne ngabonzima ijuka jao et fond dijoka urenga ban yoge jore ngwa mahala kadha bafanya bano about transparence wa kumuriwa ile yakana wenge na vision. Alors ngabo pade undoati o walimaji ngari nikawo andrumali e kaka bajajiri wade mziru yabo ngari wanikao mali ezembe ngwa jodo renga ozili samba indu kadha izo ngari jo ulima halafu ngwa jodo hula ngari jo wapulia wadoli sabunga baju kadziwa jinchi o komori ngwa alona yi yabo malnutrition na sous-nutrition na mhogo na mnandrovi en tout cas tu jongulo jena bantole bas abo izo mba de rouf parce que kartule na mna lazimu ngono mna moto yeshela su yazalo ngena ba la pale e martu ya roho ufikiri bala la paha uone basi shu ya lembele ufikiri la sungura zimunzaya karsina vitamini karlona yinga sina hamu wandu kwa na problemu ni yandi na hizo pia zitense mwandu au usuda nduvu wallahi ngono mndu yeshela su yazalo basi umona utofilola ola ilalo wakati ya roho beka obeka da ula ndo akwa waswani pefuna kaya kayo akobeka au fikiri wala ila dendera roho pirison wallahi kenga moneze torabu za kobori mabwana harusi o wandu wale abo kengo akume o wanane ngo apo mikate zabari bala wanja mabale kenga karavati wewe mbede yangu tufikiri wala mndu ilado wala mndu yandra ya kujihoni ama hale kenga ruho we mahakati la kakati la tolo jihoni au wala mndu tolo pirizo wallahi bila basi ko kutuchidora bwana harusi na mndu ala pirizo lera ina na jawu tio no nyimeni banu wallahi bila tio na rumando wakaulola utona mambo amba na juha uteba ngodalo le rawo jafa ti ono bana ruso kofia wallahi jo almaro ko bala kofia limbe mashishi yo jawo shabala ngo nzeke la kofia bismillah kaza ekutona ka urele ya masinema ha bana bana harusi kaza mna kofia utudisa ayo to kamhumba bititi chakuna darenge bala kofia lubaye mashishi yo ndo amba ile bismillah basi ndo kufikira wala mna mwana mtitu ndo afanye sinema wana wa mkaza ile wa mkaza kuvete aboge katana biazali waza eba nuko tuko emergency ro tuko iza kujashira wakati ya rumada kikawaeleza wantu kujashira waeleza mtu parce que wewe swala wewe hautungwa kwa kutina jawabu utikiba kwa écoute mimi jaucha nto yeleza wantu bazali dawo wenza shonga wa hudunga nto bazali uyeleze ba emabani ya walule miguni pia
kuja une exposition ya mnamwa na wajo mzaya bana uo itwapata si udungo ambari ngwazo ya ngenti ya irume ufati huu mwambie ende arejeshe ni yaka ende asome au bali kwa mtola usoma wiji pia ra mza shaka tu yele zwa komori bazali kwa emergency da uno wezi wadungo abai na mjeba kana aminofikira emergency hindi kurambie namna wakomori wajuka ufanya hazi wa ndeba indwale atureleze namna hele dima wangali ujana magari inda yabi wandotuka o emazofero ndotsoma bendo tuka wajuka udubali ya ufanya hazi ele dima o ulozi ele bundo e commerce ganjo uyeleze haina mbawa yabo uyeleze ajone ya he mdomshe wede bio hata wede na paiba za kwanza wede bio journée ya he chao ya he enfant akaba kutina tamba ngo baza ntuke ntibana ujeleze ekaba ngo mnono eke kutimno nenda za hospitali awone yigo akayonda kada zelanda opangani wakayema hakumi urirentie ya hatu kutina ngo shulo uyeleza ndo bana wakomora voiture ngenya ya borirengwa ni imagine twabili akoberu wafuhanyo rakabati bachi kutushinda waeleza system ya ukema jianu wandu wa yarenge wa yarumi fanyeze potone maji wandu wa yarenge banga wandu warengo fumu walika usamaji wandu wano ya nettoyer ya top produit ya rejezi wa maji maraha futena wandu wa dohuno ile fanya system ze nyumba wandu wa fanya namna boko haina bantu bakeshato na mabido ya urumie maji wandu wa dukano mji unu ngabo nyumba kume ngaze jove hama ndini bano ngajolo renge maji ngajoshinda ya no si wandu wata waduka kadha ulozi ngalifanya uje ulozi na regele simsimu linu ritsahe wandu baingwa na plastiki jerido tia ulido babano kelelo wandu wali fina majosho hatenso abili kabata atakakata atakukuba atainkada mkatushunda ya hala wandu waheze shughuli ngono mndu hulu mnaifi mezimira rwenda mtakonjira teni ngucho jiba matindi zabari kabati garanti ebari joamu kabati mfi angalom somo yokana vanu emanando lwa jingana mnayi wanutwa rwasoma walo suivi shamdi asoma ngujo jijoburiye jawo uyambe jawo hawojeleza ndo ile kana weyabishoni weyasoma uneglish wandu wale wanjia mavalani wambani mroda bwa privé zanrabo dikoli zanrabo na mafitsina enga mjukora mbekana nganyina haja na msumo na wandu waona école de référence ya Komoriyo de lycée c'est mame check andu waiona namna iliyo angalo unono bwazali ujuwe ema infirmière ngwa wanga izo nombro boko e ministère ilo concerné wa uwere wandu wakadaji wa hunde baki o watunda wangabi eze centre de formation watijoka wedi watijo décourager watijo fanya ngwa wangabi beze tipi yange zero mao ni haziza mihone zinji eze likoli zanzo zero de santé ingawe na médecin wangabi watiju hahubo azali urumao izo chiffre et ministère de la santé wabili wa rezo roziju e ka utangorongo mria jukana ngorongo avec des chiffres corrects ni jue kana ngamina besoin ya wandu kadha amumla bione kaza ali jopara ministre Jambe toneleze le problème ilono onati awi abire ya zuru e mahala balozi l'hôpital ya one ngabo ma sage femme wangabi banutiju ni jwa ujwe namna bidirwa partage bapo ko ningalifanywa nayi eze prefecture ngizonka eze prefecture zaza lizo prefecture za utolozi ya watifanywa bujili basi sha watu ndo na tamana hao ezemeri zo za utora maseze maliza za Milan atio bara obesha ya za ezemeri za Komori watu ndo na mana hao monsieur le maire wana masimba naria lwalo mjini wanyise wale wende sawa sasa zinti ndo na tamradi parce que kabati mahadisi chama tino jana do renge mapesa ya misa meuli no here ya basi tino jana do renge mapesa ikoni no here ya bo mnazali enda renge ya mbude wende sa izo wakati dijokana wandu wasoma gojo fanya haza au demisione kenga wana ba ndo itwani abungo wadungo uheze ntsungu ka waitiane mabibi zambani mwenza baraka wanono babu ngobokana bena mwene sizo masoma parce que mimi ngamdungo zetele ngamono ina mna ndo anshio tukele sukana nono enti papuza infirmier ngono mbare mwali eda kanto l'hôpital ibala timida bala ataka batimba infirmier uja ya mtunde wina ni mike dole praniranti timtunde attention geinji kaza yoranta ta docteur ajiko ureceive na mangaleja kwa wati e massage femme e kemdungo daza abongo tona kana besibala izira ilungo ngofukoni iho
na nele banka mwedo tina ureche mdungu usuyo ke mdungu dazai kapati garanti parce que kapati fanya formation wandu kwa tu fanya eze stage iso pia mdungu todo la fomba to bibu ola ile hasomo wakati wa ile buhu one pas lui abo ba seze mwa de shiwiza haja banda ile buhu one pas lui abo katuto magavya usonda hubi kajaparo pashia katutwalia katina mwenje katina credit ya unjia ya doangalia banungu hapo wadeta uno hamba hindi kwa tu demande wandu waja warone sabo rohashioni hale rito ujua ezenti pia eze idara wandu wa oneswa informatique wandu adobeza o memorize sheleke keitinge jukama shele bukuli njamdu hapo salam taka ezengo hizo amanzo ni jwe nazali eba nuka uturumeti ndo ngolezi bizijua wo mndo tuparo kansa ruma dakika 10 waeleza wa komori e mahala wazo ubehe wandu ukenti atartibu jao. Alors je vais sauver mon pays d'ici 2030. Mon pays sera émergé. Qu'est-ce que c'est que l'émergence? Ni wanda rugamba kala milieu de fikira tairais wanu kwa ngwazali émergence iyo do mdu tsao wandu ngoda mo coupe du monde abenge video ukena ma joueur ukena ma entraîneur ukena ma médecin ukena staff ili mdo shinda mwende arumwe compétition mkena ma journaliste ngamiele wao wanzo behenta arumwe émergence yabo nganzo hintri ganza wandu wasoma walona akili ma specialist wa hezemba wazijoka uju science ganzo wandu wasoma ma specialist kama nzo wandu ma commerce waele wawe ibiashara wano kubiri kwa lote wandu wa hulu mabubu na magaturu hata wandu wa hulu la graisse na wili na waja inu shampoo inu gel inu shampoo wajanga biza pia wanja mabali eni mbreda rondo wa falasi kaja mba zinu lanti boremi wani choka na indini wandu wa hulu pia wafe matobasi wandu wanja mabiru wangami parce que ma commerce kwa tu orienté wani mndu yelewezo rugo zinu amando litache poda tali la bokoira ta utopa hento avile kembo dalo la bongo tolende hama mzungu ento araro arende hama tsehele ento ane arende hama inkada limtsuno mwili limangamisa basi yoke ukanti kama nzo ndo wasoma upande wa sport ngama nzo receiver jeu sanga manzo jeu izo d'olympique au jeu de l'océan kama nzo ni angalie sport na mnaidio engabweza hura engabweza mbio engabweza mvu engabweza izo sont pia des stades indini uzungu se wone uyere wa rapport le complet wangalia ah oui très bien et nous ganzo financement indina antina ushinda yidu fanya ubunguze baini kwa mshida nitoweja baby jerulo nyonga sinarali kume des anji et financer nso e ura masema pesa heze mpo ema pesa jau parce que ngejuka lazima e santé rwani kembabi rien dele o heze pare o hemaji wa hele dima kartushindo amboshe wandu abona riwa saidi en privé wa évoluer harumwe mashirika iyo nganzo mdia kenti yake na bayi roida haha ni chake twanda mbacho taje ya mbe dabi enyi makabo mfanya ewe uno banu gore ndote bomwenza shoka uko uno banu kutana ukati wandu hifana ufunga wandu ese accident wandu kwa fa ko mo l'hôpital et banu wandu kwa tine capacité et banu kabati malalao et banu ziluza utungeza et banu kartushinda ratapidia les accidents zo pare ningizo zinji e problem yo hindi e banu des virages na rejeze pare e na mlawe hunu bagara nzori decentralize nganzori bite pare arumo bo harimo mji gara nzori bite ja wandu kwa traîner hakunga bo bouchon zinji wandu kwa izo sont tipi endroit ezo izo e keba cha mruba nudonaro haja kanti banu yareleze yodo akatano skoro mkabanu kwa unati yodo akatemla chukamba kweli gabo chuko ka emergence parce que haunjilia e ma professeur wachuka usomeso wana hatu baja ma specialist waonese namna uyeleza garantsa we ilangi wandu wadoele wandu mkomoria njabano ahulumba hindu yatende hali bari nibiri izo ndizo njuka uzeleza abantu lelo ubusu emba nezenyile nemato zindurumi yao ekemranja dukani kairi mndu ya some pa irilo bala ba midami kadeji rala zindu boko zinji sibira bolomba ko borika fwa bikoropo ele bale dala la berwa enge male ndi kartu jua abia la ibu tunabala lisumu kartu jua abenge amtetse zirabu danyina zalia ukana mfukanza bjamso 20 medesana danyi emergence yondo ureimise wanadamu walazimu walona akili waele wao ma specialist wa hizo kuzino haina mtu yanikiwa
yende yatwalie wabalie waje warere waripoze banu mezemalizi joka usaidi wandu wa hele dimaliye hunu lozi hunu sepoze videte zefigizo garjodo ziambali garjodo stachao ele dima garjodo fanye mafenesi nezindu chao garjodo kana entreprise karna udo wakisa zindu chao bonze abasaka batsinjo la fenesi aina udo la fenesi garjodo yetar mama pati ezanvies jota banu garjodo zinika na mfanye mafleury ili utofanya la vani chao m'encourager wandu mwani kwambe bunde ile yafanya basanuka ni libro bodi toshinda ra embauche wakati langu fanisha kuna urekeze mali wende zao ndo ambako tukobendo mu emergency bari ngo tukahuza gasha au ngo uzo gasha ngo hibo jao ilo da bene utoka makabo kutoka kwa emergency 2030 emergency yoti huanya chao iyo ndo utaho wandu wasoma walona akili watukufu wanjie watu kenti na uhadisi wanikeze moyen haina mtu ambaye issue ya wao yasaidie ele lima arudi kyo njema inuke juli mishando ko kata karza jo wagiza mhogona ndrovitse nabonze inuke juka inuke jo shinde zemfisi inuke jo shinda ziribali ele simsimulinu ne mabanganyi lenga jo shinda rifanye famanga ezasanga jo fanya wana sardini bana utukanza lengo jo ula utukanza mana haya shakarna ndera doli siwa nyamba na mihunga na landa Ethiopia kenga sina wandu waede wao ngojo tawama specialist wao ebana namna jo kufanya famanga ebana namna je jo conserver zinfisal erudo thermoplastiki enamna je jo shinda rido to wamwenje wa hatu parce que wandu wala usumu haku wandu wala poison à cause paralysie izo zinje zetation izo zinje mafranga yemenje izo zontipia eke ebana msomo je wandu wenda fana ntsoko tshindo dunge misomo nuko tsenda wandu ntwabini ngaro makayev se ntwara basi akatutshindo dunga ebana msomo ngo ça va pas enyo wandu kwa ina ulona vala watsomdu bana kutsenda amba inu l'école privée efundi ngo dire so message l'école ikome usiku dima yabo ntike chukwa kuvaji ngo no ndo somo ndo amba kana ari emergency aina Allah aina mndu komoro jo abangu amineze fikira za emergency do dada abanu problema ula pisa ko muye rogozo tamharaya yakwa emergency yoti so amachao urambiye plan ntojelese ekokomori wa behonda ubibo mnazati wakomori wa behonda armo msomo uranganyisha urone sema professeur ngaona ma professeur wanga ngaona ma specialist wanga ngaona nazweni wanga ngaona mabasheli wanga ngaona ma professeur walangi wanga ngawena izo zontipia ez examen ngo kikishoje ngaona mebetse wanga ngaona ma infirmière wanga armo mnanti wa wandu kumewo ngaona lapitalinga komori ushobeli juzine zendabo ilifanya lapitali mwali ilifanya lapitali jao atari joka ujaje tanganye il maarufu bo toshinda wafanye il maarufu ilo timamia lukentwa kiyama ibate kentwa kiyama kejaja il maarufu ila ijahis shado haure ka jangurongo da ine malaba waloda wana kwa chaporo cha bantu wa unique on parle pas comme ça bêtement il faut parler avec des chiffres kasina terengabi komori kasina lapitali ngabi komori prefecture ngabi meri ngabi gasina mabeni ya majangabi gasina usine ngabi gasina maduka mangabi gasina pharmacie ngabi gari importer uhindi swafi tayo komoriti ya gari badeka awazele je karibode mgwajando ambani sultani baza entolecha pia watu hawarati wazashonga waundi hoporo pia wanede madokera kwa tina zorenda aboga bojusa makurununu etoleta inuija ngejwanyi siwandu yabo msamono kabanu kabatsandu yantima jindu bantu hole yo ministeri ya husu banja malebesa watu bonza shonka banunga mtopa abo mjusenu ulemengu wandu ndukonti wana komanda unere bayukata na kata andu wero wa toma la honi hao mento eja kabati udungo renda hulamba hindu hatu wendo wa ulo wa tabasi tisha mtati tuya korungwa banlelo nguna mdiventu umzati shucha mtati wa halali mtati wa tonia imani mtinieni mwishio watati weta irumbi tinde wandu wekayao ezero hongizo ama zila watikize ndapi mtati mwenza irumbi zonuka kwa sababu ngua haina mwenza roho akaushukuri mtati woza nuka kwa sababu watukufu so chartuhelele wenza shonga tainu na magariba ndo kamona inde tole bayacha abo mugo tukauja ya viaze ya ukange na wandu kamona utobia medicine yode tole wenzuki wangu Daudu Halifa
wendo la nono na mushiola sadaka wa huwa kadhab kuna sigaretu wakati hahe haindi wa daula sina ni mbuna sigaretu wakati hahe msulumesa mwamba kana gamfunga wandu bahari wahidi enye umuhibao rizwao kaga muhibao merde azali enye umuhibao harme mahaviraru ya azalini ya votewa kirasmi 2016 kama mbao kasumchuani somfanya kamushi yao hamba ya votewa kirasmi abonga boya votewa ngali mchuao ni hamzima asali kume ni mahakama ya Komori kwa na ukubali abaha ribuwe mahakama ya hanyu shamdu na dunia gasina ze dossier za hanyu ni mndu maolelo limeshiani iso yabo sikurjo uhunda yezi ya kweli baini ya rabo ya kwelu demokrasi ya kweli ngamushi yao ifasirabo imi ya rabo manzara kamjanza kamnauja ubulia Rais Ahmed Abdalla Mohamed Sambina Mamadu na fulani nyinyi kuna fulani nyinyi maudu mteka mbuliwa amduna dunia ngabo sendonai hai kamkaravi msido pasa mihama bulbulu bahari mambi wasembiza hangu dima vayu wa heyezi yonga msambo kanga bacho kupuha tonda bingu naipuhe baba nukabwanda dungo ushangaza wandu ambaka wale kutoka ufungwa kutoka unarete hoi kungaru suwa unamabe ekari gabili haini mzima haini waziri rimande iso yeye yafanya harma ipanza la mesimira la hima hamirarini na vayu wa heyezi sali na wenji mabiji makangisteri gari wachuao mzima kamkaravi inida ila mga kuhamba nizingi amba ukana wa shahidi ana mshemzaze mtukufu we na mshemzaze we sisi ngari yango ze tabia mbi za hahe kaka tina tabia mbi shaye mara yanga una tabia mbi au kale wao Banu sisi maraia sisi wanawatiti si wadu jokiri karim zaya unga sibana mga zahau ketu bidiaone se ukaini wakati yato zurusa hamawa yengura ngosha ulaya bewanu bana ikatu river emana nzo hole ija ikauza siwina majana mani haja haiheza mrepa samna vensenki ziwizili ezo tiziwizili yarima shiwi na majana shendana mengo misanu izo ziwizili halafu yabolewo yengu zulumwe maraia umasa bujuzi nsoleja kamikana furaha entole kana furaha ile kwa wale mama matraki hata wafu yani akamziro hazaya hautare ingini emaje wambagwa huzao majeshi watu huze majeshi cha wajubia warengo wanwa na mketi ya mulinde wende wanwaji na kwa majeshi manwaji na wajawa tenge wanwe mimi atanga wanwa wazaya wazalisiwa asibabu henso hole waremwa ngabo mbaba yadanguha mwana mchemziro yadanguha msisa wonse ola mwana mchaba ndelo pitai yade haza eno kaja kanozo siku ngoma sabu rambira kaswale ngonji amkemakini usiku wale ungami jonji akamfuka darini ragoja hisa usiku yani kamtiola darini bandarini wana bandarini na mangalie ngamono hili atangala wakamchiona ye mama ho mtu wao banu uje hakikishe uje uangalie kanizo hija au jana ni hakikishe sijahazi yangu shaminja jabani msuge uketso ole mana ntole itawa shangari murosha ulare hila shati baba busawanu yemana banu sisi wakomori pia karjato mlewa wala wanzuani ado henda ebalia yezi wiziraru henda nikamtima inaitwa mruzi wiziraru hakawa waliwonzi pia kadhalika sira tuparo hunda yema mabanda magoma na waone saukana na mtulie holiho ngamjola mnwe ngamjodi wasa ye mitanda ila ngamjodi wasa makoshina aliyo ye ntole kaunga ijao ngamjodi mbabi sibahi tena hosoniho ngamjodi toni zaidi ya 12000 toni kao ngamjola mnwe yebe toma ya inu nganye toma inu ngamamini useno ngosino sikarja babai hasiwa komori karja babai yemana tsukaye bonchole atawa ngarilo mhogo ngarilo rovi ngarilo mbate ngarilo nana garila
shaula chahapi shayedi arende hamzulufu zulusu waru abo mabe kamshukuria isole janzwani jangazi jasenge jawsana kamshukuria ze jitihadi za imam ni arjo mshukuria hivi wamru wanadamu shukuria Mwenyezi Mungu chanu kwa shukuria azali za mbiare ndao wanavanga mrongo imana tujivumba isimu hawa mjini hatu msijohenda pebulie hende ya jahandenge hende ya ntajumia hende ya nifuruzokotoni ngambo ni hali mrajo sutaringe mtatahe ama mtate kaudi azaya mwana ya mfanya nungu hamanizo ni hali mama anule wote ukaya yeye ujoka ujawae jojo pawaraji na waje wala wewe ngutibwa nayi haukale wekaza alikatutiba nayi kajawe ni raia jo fanya nayi ikaubijia mwambie ukati haki hizo naambia waikoni na msami huti namfanyo nayi perazida ya udoru mawandu kana marende jau na marende jau yabole obo yambao ikaubidi haina bizarendo ambe asilajo wala wanahaye warohazi wae kayoti njembo shaini wakati ngusilajo wangu mayo mudiro enso hole ambaye kumorondo walime gatweda walime sikakula chahao sisi azali harengo wanahaye no anana shwahe no anuza he wafanyo hazi ina utindai katufanya hazi yabo sikartula hirucha isimaraia eko mori kamili kartula hirucha ekantole ija yohen ekake jaja yohen emana yo riziki yatu sontipia ikanga sina mapesa garjo hula kartina mapesa yaboba maraba menji mzazatu ulihori kubalia haujibu maswala hauonesa mana balinga jaja hauya surface media mbasami por ya moroni au ila imarkabu ya balia isoli ya mwa ya kanatangura ya Dar es Salaam yamba sa olade mzate mwenza ihumbi mzate watwani ya mzate uliona akili hile embabiza wamezi wadungu ambazali mzate ola tsola asubuti hambeza kweli amongea bo hamara ya saya usiku maudu Maître Mahamoud ikayao de avoti wana wa Komori ngujo wa Swili Paris haruma 18h abo 17h30 sa kumenambili de ajo wa Swili abora ntsa kumena mwejange lazima rijundo aeroporo yiwe kamwa benzi baada yabo garjo viramba bititi baramba kana bansisi tido wajufumu watu yakubalia birashioni ngewaje bana ngamjo bitamba bititi wanu nakuru niko udunga ti yangala mbabe shio shila tiruditi shili ya bandi za wanu gaboni partager ushangizo za shanrabo wenji kwa tuelewa owazade no wakomori wenji ngabo wakomori wenji ali mwanzo wake na mbanku wadone sakabala uma patron wadore mama bijao mwamba ngamina mnati toi ngamina jo 20 ans wadone hakabala ojao jo ajusa wezu maili wa jawdo mbakana o lino bodigari ngamjo janita hani mru manga jao shabonga bo watawandu ashe boko oji sukasa va pas e kangwa jisho kangwa na mbanku mrajo firwa langi hamidi no kati hamidi yabo wana mani no wana chai waka duniani wano lopia no ili embai bunguze hawe mafura bunguze no kaitu bunguza wakomori wenji tizamba jana owenji abasainu kabati usubuti haroha heshe itwe namna shidio ramera mshe asibabu des postiches des mèches des étissages dom penyo hanvu des sechouari des majamro meju kaza hata utwe mabalango jibiwane mnamati na balango tobisa umtubuo na hizo pia ngezitongezao wandu angamize zenyile wandu kwa tujua ezabidi zisaidienda zipi baada hapo hapa sababu aja umanga aina mdondo mashuhuri ngwanzo ya kazi de miwani ya maflera ngono miwani ufikiri la mask ya mndu kaza ile ya taizenfi mababa yala amonge babiti tizo hambo kan dizori zifanya osi wanati ritozele wanonga ranzuri zifanya kabo ekemru habi e ala simu mdu afanye hinti ngaba korenga la glace ila yona problem mwindo aji koti de match gokazwe maji ala hata ya dungo haruma 10 à 20 minutes
ya dungo bahanu wa haba hata ili itike hamajwa ya ukajwa hii la igobo eke ulitoa haruma mro shomro wo conserve humuoni walele jwa ile lobo jula haba shomro ngo muoni mwe ila zinzanu nenjewu yode mahalo mro ulio ojo paswele gobo la utowe sha ngela uone ke janga miuli yode namne ke mro habi yabangela zimwiyo emaju ya kaze muda mwiji hata 10 à 20 minutes ujokana o mahalani bala ezemvuza homro usa ubunguza kana udoresiyo bango tukaza bala c'est bon ciao na bala umrongo perse wale hata waswili omoni hizo wanandongo waukana wa himaya na hifadhi na protection hau za ubeza usove mru ikaya uhadangu haremwa ni kurwawe namna bidi umsove utiye zila zontipe ndari fanya babya rumweze kurizo ngabanduwe jiboko waziso mwazijwa abenge hawenda haupesi murajatan riwene sausi kwa jana husuze nyile yauka owandu wailao haku mruka doka zetu mkazo kazindini hema jihata wale majihatike na mru haku uswafi ezabile kengo usahuju aina mbahindu joka utonyile enjema deke huitaha wa médecin ujo hutunde ngozi uyangaleze nyile zawe namna ziliyo bilibili zonko huru zonyangu ebabino mama kia vitamini ya tunde angalia abanuke situ hayana ngeje zikengezi buri hao abanuzi bali aba hayinu isiyongozi eyabisi yo izi yakeze nyile ketu pusendro imde ngozi adoji fanya jao utiloka za kofia ngebidio zenyile zido respire kemnugo dahoni nduna buwe hawa ido njia rumweze nyile avoka mnugoro mdomshe ya lazimia bishi yoyo muhimu wandokazo kasketi hakuna kofia haku keze nyile ketu respire zarenga ya oksijeni abo vona problemu zeke zisaidia ngawe mafura ya uvaha udo handili ambabi yo usaidia mfanyo mbaspori edamwiri ulendo ili ihezeze vitamini ne shahula ujaho kabo ngabo vitamini zinji hama B7 hama omega 3 hama vitamini D na vitamini C ngabo zindu za na vitamini boko izongezi saidi yao ho pousse ya hecheve aina mredanzi ya cheve inu ya tunzima inu ya tumbili uo mnyanye zinchi halafu haina mrudungu ende hula produit yambade zenyile na mwede maone ema ivoirienne na mwone makongole maone pia kabati ulona nyile za hai zende mwada ya pia asibabu de maja ya mtwerenga upaya inu yo ulitaja inu kremu ya jau inu shofeja unitia tifaji watubwa zenyile aba sawanele ya mafaharu onti pia kutujua mrume kutujua mrumshe abo ujuka uroha mungu ujuka zamba kofia au yende etijende afanyeche yode namna wazade wenji ikayodo walio heze produits haizo mzali mkomori kairi ya afanye attention emba hindu ajuka ukazonyileni kamndungu bahomba hindu ahungu hoso hajeli mruti ya uhimembabi hata wakati la jo uhose maji parce que ke utia direct uridu hosa balake jafanya ndongo au kazi la vitamini zanzo ziba kimbabi zifanye mna efe ngwakati la uhose shauti njom chana ni urenge maji ulozo urenge ndini uvaha wakati ula uzitoa babu ketina barugo yafanya sheka ngufanyo ngabo zindu zabidi ubahe hamarugo zaina mduka ba jeli ilona ndina makibrit ngebidio kemro hulumba inugurumia rumwezi ngozahe yasomea one banu kibriti inugio na mana hindi ebanu ndugo za jao inu potassium inu vitamini inu jao uangalize ndu zilo pata uzi seduktera ujokangu yolo ambabi ya usaidie utambengo ndo wa hezenyile na balango ndo wazangamise wodo pandera kanzari wonese fanyo spori yonjema mdudo bulia wakati zirenge oxygen yonjema mdudo fanya mna massage ile daha yonjema mdukado penya hamvu ili wati utijozi tubu wapaswa la ngozi hunu shakutu nguwa za ukasisaidie shele tambemba bia hangu shele tadunga abonyele mjwao kabla rari janti ya haruma o wanduwalo na zembanku mimi ti médecin tikalikoli tikaujibi wane siansi tikanza siansi shabona kanza ndrempira nja kanza ni kentin tutavingu hata basi shami ujibi wa miudunga mission zinji za husu santé abo ngabomba bizinizele wa ngabomba binto yelewa shawana ndongo simple namna hiyo wawana maalumati watu sisi chao uriambila nao basi haburi ishi yao wasoma bara mbwa kuna aliman kafundi abo miti fundi wa husu medicine au mutaalliman au kemnashioni miti mnashioni wa husu medicine
au mustami'an sha mimi no huishia ikawa wasomangu ambawe medicine miuda zati ishia alafu yede mana boko lelo ngamjo amba wanandongo simple she ujo kange na ndongo za muhimu nede onitwa bibi yede mana nambaba ni yokana emranzu ya soveze yile za ngabona ma specialist wa hepo ngwajwanga lieze nyile ngwajwanga lieze vitamini ngwajwanga lebanu gizo nyangu ebanu gizo bilibili ebanu zitubuha ebanu zihunulwa eri ziwale ebanu basi nunti jetamba mfano ko tijo jati jangamisa ilo pande hu ezalunga abo de matu kabati no gomhimu duniani bwa Komori hama de matu garanzuri biaze hata ndugo tsereka mayendo atomatoni eka utomatoni lanti na miwani abonga ni yabo kwezo tukufu ngabo eze luneti ngabo wana lanti wandwatiao lazeri wandwatiao o matoni ama mnabili jao engani yabo watukufu wana wenji amazoni kena matu amade ya hema amade ya mangle amazoni kena matu amajo aina mba hindu watu waona basi watu ushankesi ata wakati ngo tuona mdoe matu fikiri ila dhibu wakati ngo tufikiri lapa hauto isabar e matu tia ngejo protege de tula ba hindu hau jao haruma o watitwana lantiwala sha ngabo hawa ya bidinjie ngabo oxygene ya bidinjie ganzwa entretien njema swafi mba hindu ndo ikole ne le dito swafi ngabo mba hindu yabo ya bidi uitie swafi ke swiri ya ukana kenau umenya le dito muda mwinji ngani swiri ukana ndino ala ubonka ngaya tahuiti ubwini sana tahuiti ku ngao swiri ya ukaila kena ufanyia efe haruma muda mwinji ramde jarume mba hindu amadi yo harumwe matso zenyi le nengozi ngelazimio mndu ya isome kairi mndu ya some ya ilewe ya tijola hasara eze miwani ngabo miwani za uona hule ngabo miwani za uona karibu miwani za usoma ngabo miwani ikokana ikuwa nyisi ambili hama de magari ya auto-école ikokana retroviseur mbili titi no nija dongali ngabo ikubona hule na ndinija alafu kemro anyamizaja ubano wanzo uone karibu hiju saja wanzo uone hule ndukana ujo twende yone miwani basi wanzo ya biaze ya twenga miwani ya kazibo matuju wa gojo détruiser matuya gojo kazantumbi ilu biaze ntunda je kondo continue bala ila ifanywa a réglage narkera di ezembiazo zinu zitiki ajali mwe matuya hatu si wa Komori anro fwe matopia na banu zisi kabati saha haumtsanga ubwela tunjo o matoni hunu haunyile za tunji pia zinjo matoni hunu shango ndukana mbuge kaida ne wana eze telefoni mana ulona mahamira ro basi katuo nando ila telefoni ngwanzo ule ngomniko telefoni ngwanzi yale ngonu mna mana ulona 2 ans ngojo para mbabe hata kutupatisa wale mna mana 2 ans isare ke telefoni ngeni yo aisango ugere tele eke kujamnike zindu zila bongo tolila cha ubasi ya utima lezi onge aba basanga rendao haruma ezihusuyo al-kirsh kirsh mbanku ondo aloneze mbanku abo mbanza vinyo nduguno vinyo hata katsa basparasi bemba maji menji mafura menji si se mahalari yoban de mafura abongani yabo wanduenji wa Komori wambongo wanzo afanye regime wa honde wone kwa tsugo jusa hunu basi wazimbi hunu basi ila mbaba abo ibaki ngabo ndrongo mbili ngabo wandu wamba ukana usiku zima eza henyume ni banu tikawombele ya mdudua wakaya mani ya sanalmaki hanambia ede anambia ya ukana harumie mani yao ivanunga boenda biha haungabo ediari uyo ifanya efendo rondo ya ukambese ntujwa 3 jours
au 4 jours amfikiruka emru amba ukana habunguza 2 kilo الوزن yabo gelazimio rijue ukana ekemruha zimbe mrugu jihisi ukana ngena mbanku eshila hindi eyala maji eyala de marumbo haina mwanadamu na elewe ukana mbanku swafi yo problem eka kutina hata yo problem parce que eziungoza ha humuoni gelazimio zikena nafasi wela ukura mdatika mawlata inoma ile tubutali inomba induta inwesi hao gebidio mria hisi ukana wela ukura normali marumbo kaja samizi ya kutia maubao ya samizi haja gebidio juwe mbavi shaitu lili jua tena mbafikiri shida irorovu au ila nyamba ya kau iyo nukto muhimu swafi normalement eke uhimi ganzo jangalie ndungu himo ya jangalie eke huone mindu abo sava quelque soit namna jo wone mbaganzo wone mindu ne ma eka uhima chao kutuona wana mindu abo kafaboli wali abo mbagi yonku swafi ngebidio ibongozi normalement ngabo ambao mrumshe ekakati hamili kwanzu ya kena taifini ya zingaretai ngebidio ike 92 iyo de mesure wakurenga metera wabini 92 ekakuti hamili mwanamme ngebidio ya kena 102 enamna efundi ya kauzonesa yabo mwanamme ngebidio ya kena inji rahana mwanamshi ema na wandu wabunguza we mbahindi anuti demba wiyo de mafura ya zidi ganzo wandu watente mwe ye mafura wika yao de ya joka huenda ya tie balbala haruma esukari nezadunga yuhenda hata tena yafanya problemu haruma embumbu ekere eyanuga jawa hindi ngabo shahula na mrutsu buje kuna udwa ugarde ama tu miata marudu vabisiwa hata miata ndini mikate ya marudufu hata samli mafura samli na baraka twenda vangu kutopashi aja ala taula watu pomdeterine ndina manzo friti mafura samli friti wishia juze mafura ya tao uende na wajaza mafarasika hata umalahoni mafrazeti ya tao arikol zawa ala inuicha uturne soli kabonge lazima haina mkomoria ile ya ukana kengawe na mbanku haku iyonge jokiri fanye efe harumwe mbumbu akabo wingo mwinchi nedamu sukari nge jukanda hata balance ya udobi mise sukari ya lazima ni atulazimu ujihunde unja ulemevu ujihunde hata kutushinda basi siza udio kawi himye mbaizi mbikutuone mindu kwa nyongo haja kutuone mindu amungawe na mbanku nge bidio ubeze unde solution haubime momana msheke ou dépasse 92 abwen bangi yonku ngebidio ufanye effort ya uibunguza kama na mme ou dépasse 102 abo ou dépasse abo kwezi watukufu ngabo wandu waonesa ukana usiku dima eka ufanyize nugo zinu ngo hisi ya ukana ngubunguzo kaba fanyi hao efe ramde jani sorumia mduna bimebo trasi nge yafanyize nugo zinu kabati ya majala glace maji ujoko hunwa pia na yu efundi ya Korisomo Academy Aviation par Madame Dalia nguna wa livendo ya hifadhi hadora mbia ukana majamdo ya layo mema kama ndugu wala fromage ndugu wala zindu za bisi ndugu wala nyama ya mafura ndugu wala pia menya mangu mianze kana mba mafura menku huyo anza jao ifanye friti mtutia mna wili witie mna ndeni jao ngapo alima wizo ukizo ngizo na mafura wizo alafu zindu hizo sende
semba na zila sibaya basi mndu ajihundunge na mafura menji ngena aggressing yo inchi aina mndu hunu badi samdi la hayati abaki abo mtu amba samdi la maiti na zindi yabo ngelazimio haina mndu anzu ya honde reni kwa hindi ni mbili ngojuho botrasi na maji weka yao kana ukana mro haku shati ya baridi hata na ke karibu na ukana mro utiendimu unwe bati na sukari ngejo utente mma yede ya mado anzo yino baada yabwe sane na mnaila unwe mdumu wa jus ya marunda abibunguza ila asidi swafi ibunguza mbavi tibas itike majala glass banga bwandwa ina dakika do firiko ekati lopchana na wodo firiko maji tena yaduka na mdombavi mndu yanwe shati mndomu mwinji daf tie mndu yanwe shayi yoge ko jus mpaka jus ya la glace baada yabo omtanani ya pomu eke ufanye namna hiyo ngabaone sawa ya ukabo masihu unoju marunda na pomu usiku huo uongo jujise ukahubunguza hakayo majigo konga tente moyo mafura ya siki yodio maulama wa hamba par contre haina mruju hisi uka mimi miongoni mwa wandu wapula ni wandu wenji kwata homna chai ngwanzo gari kremu ya regime wala mani wala wanji ya rumaze farmasi takahunu wala ringa wacha ya Afrika chai ya Chateau amade film ya dilima mo miswiri njomba ine mtu njomba yokanza wano ubu yambana mwele mwatsahe yapuwe mwana yakabala juanda litashe chai ya bau Muhasan bayo besekano paro jo ipari sagujo zungulia iwata mashuri ka jo isange yake kacha bainge mashuri hisi basinga bwandu amba amazun tsachi cha itiyo aina mndi ajarenga mani yafanya foto ya bainu regime dans 3 jours bahungu twenda renge bati na kwa mndi aleweza ba haina mndu wanzu yafanya regime abonga bomlo wabidi ushangewa ngabwe maji yabidi yanwe ngabo movement ya bobas ngabwana movement yabidi uwafanye eke ufanye namna hiyo neke nkuhata ngejo hela zayo emba wandu waono haya mrasemekana ngoju kautia jawi sasanye na ujuko fanya jawi aina mbujisi kange na mbaku naziye majala glace naziye ze fromage zinti naziye aina baido tuka ulo tuduteze mafura ni ze friti yode ya mando parce que yanu mafura menji insuline hifadhiwe sukari na hizo irudie kenga yemenja wajonda ata depasende ya bae ezeniza expression na pumo ne keri na hizo unjarma problemu pia ujiunde kutushindo kesufanya zena mna lazimu ezinduke supase mala ni namna lazimu haukanga bonkudi hata mala hoye hatu eke upiha elavabo kabo mafura na indina zila zo roba ya ndezi pushe parce que zile ha solide wati ya maji ya la glasi sheke ubuli ya maji mndo utiambaye ngejo fantastic ngejo useko abo ngengyo nokto mhemo hoka mandua bunguzi aina ujizu kange na mbako ngwaje bunguzi na bunguze fromage ya bunguze le diwa ya bunguze ompishio hemafura namuda enkuna zila zinumdia zila halafungo bunguzo inkuhu parce que bala bona mafura menji attention nga msijua enyama ya mafura halafu ekehuli madry mbaino hama dry ngojisi ukahukura na ukujala shinji yo mengo ni mweza ngo yanzo mndu ya zile kamba ino masala dizila uji zo hujaza na bala kujala shaula shinji shamafura na zinji baada yabo emaji yamro amado ujua bota si fone ndimu majamro shati ya mro hakuti yet baada yabo mndama jua marunda
baada yabo ngo jonwa mapomu, baada yabo ngo jonwa chai. Hiyo ngabo mafundi waonesa kwa usiku jima ngo jobunguza. Kango jisikanga wana mbanku ufanya hiyo ngo jobunguza. Sha iyo onji wa wafikia na ondoka. Na mbunguze eze fromage, na mbunguze eza ula za mafura, na mbunguze eshereo shamafura. Na mle zindu wakonge zijo utungeza mkure noka mjala shinji. Amama joai, amama ngabo zindu wako zoto uzibise mbaraka. Na ukujala shinji. Kabweze jui razivumbu wao. Jui ya ndimu, jui ya marunda, jui ya mapomu, chai ya mani ketwanda zike na sukari. Basi ngojo equilibre immédiatement ngojo hisi okeza ngo usiku huo. Urudi ubunguze shahula shamafura. Ne shahula sha samli. Ne shahula banga mimi twanza ndo vabiswa na tibe mimi ekenjala jao mimi na oto nyama jose madu fose kuskuma ya la mafura ila samli. Ngabo ngojo bunguza na moto lazima ya madondo ndungo enda rumweze KFC. Ezindu zila pia ntungo vizwa ruma mafura bala zitolo pia re samli na ko ina zila pia. Wale ya maobezi pia. Alafu ekengwanzo hakika uonde haraka angalesha hula ulao wangale maji unao neze jine chai unao watike ya la glace watike za sukari yabo urudi ufanye wana mouvement wa sport mila udolala udisa na umélanger wite miluja una udisa jinike bainge une semaine et là jandi c'est premier jour et premier mouvement vimisa haina usiku ngojoona ukana franchement mbange jo ulawa ureje normali iyo dopande rakanzari mwambieni haruma wanandongo boko si wafanya na singarifanyo nayi banga bwandu wenji watungo utacha ibasi ngo virukana we no chai urudi ngo tsoleza mafura zile chai ngo kufanya no kwenje kama nzoma ni kadhari jeli no ngejeli ni bahe na balango tsojaze mafura marumbo liko ngahama ngo ba kremu ya urewe toba jeli yo basi non ganzo mouvement mdatira jahadalo mouvement et majamdo nezeju zitso za baridi zitso na sukari ubunguze eshahula shamafura ne samli ule wanazindu wakongo wajo hukutara kembango jo zimbaraka kauli majoi mararu kauli mani abo wemru msharishiswa shaula joy di mama ini mararu wajihundu wero hichaya na abo jo shinda ule zia zilizanko hu haule fimbili haule shano shantibe na rovi na hizo ukekui shaziro na vitamini ngwajo fanya hazi uduke kule humu na basala dibasi ujihundero wa wijaya unona majamrola basi yabo hulindo uno jibeka zitsentemwa zila zabili zitsentemwa mafura zipisi zenzazo urudi ufanya movement upuse ujojisi mwe haraka bi ibn Allah al-Karim wodo pande wa usuza ngo hizo eza uswe macho mruti alanti kuna ule mwamba hindu imenye hekena ukajao shangezia oxygen anamtiti katia ezendini hizo gebidio haina katujoka witon auditon wangaleke ketina bakteri wihose nro shatido skana wito ama ikotori udoti yawana urediwa zireje za wazisharge yotide namna eze miwani haina miwani mdo yona katu ikaza basuke ngabo miwani za wona hule za wona karibu ngabo za zozo tipia ngabo za jua abunge kuna ujo utonda dukani utonda ene porto haina miwani ujo iparsa bari ngwanzo biaze uikaze ba mi libira rumi ne mitsano gojo jimunda usanwa liso sufure matsu hemishenkezo husuze nyile kemnungu yelo mduka dutengeze ndini hakuwaku mduka rumia maja mduhaku ekango to jeli ganzo witunde enu jeli wekayao yanyile za bilibili au yanyile tsala enu ya mdulona mabale au ya mdulona abisi enu ngejo saidi ya hindi eyo kena saidi ya hindi iyo nukuta muhimu ya lazimu aina mdia juera haija tambendo rumwenyile eke usa ujoke inu shampoo haumba hindu kada ni bahao mendio novaha parce que ejeli attention ezejeli ka ubaha ihumu yorende yankuru ala funga wakati keke ujango ngopenyo yo utubua yongo ihunu wo humuoni mweleda haha shayoke tsungu haja uyajuka ipuha ngo jonge jo yaraka ekangezi buri hao ukomeaja watubu habo fasira nga wena susi ke babuha plus ya 5 cheveux abo fasira nga wena susi harumeze nyile abongezi wao abo suwa ke vitamini suwa ngabo susi ya lazimu mdu ya consulte shambla tsorenga na bahendo aka eke ujango ubaho shampoo ngwanzo shifanye efe au moins
5 minutes à 10 minutes et que ubaha urenti ranzi hata nge ujo huweza shauti jonjo pshana ni urenge ino gel ya nile kena ufanya hata efe na ila gel ya kabidi njo mwoni inurise kebidio mria do andilia yafanya baspori edamu irulendo eze vitamini ne shahula ulao shihezi wa hamamru ulona chateau e maji ya hebo joze vitamini pia ubusha na ila zihezi wa suili abo nge inuriseo eze chevenge zihea waka ijo bazo ngezo na besoin za ukazi inurisewa ngakwe mafura ya mdudo baha ujima semba bitite namna inu yonje makabisa kabisa kejo saidia rano baha eze mfanye tisaji neze menshi neze kofia ganzo wakati mlado bulia ikengo dahoni adonji oksijeni asko hizo zonti pia gizo na besoin za ukazi saidie awanda banura kazao na uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikeristafidi usiku maudu ngamdidwa wa winji aéroport Charles de Gaulle Roissy Paris haruma 18h jerendera renge maître Mahmoud Ikayao de Yatungulwa Noa Komor 2019 rionese wazungu rionese azali rionese yauka ulemengu yauka wende raisi yakaulazimika ile alitawalia emakatirilo na yan Macron no wanyanya watsaua walientize mrubo kwa hatamba ntohole katika pable ilode rakanzari mwanayeni wa jazakumullahu khairal jaza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wal afwa minkum yabo haina mndu na ishelezize emanyanya yauka bi idhnillah usiku maudu haruma 18h haina mndu nabali drapo haina mndu nabali haina alonisho shihusu embwana kamgwa benze rende ra renge woboko duora onesa uka insha Allah taala Maître Mahmoud Ikayao mone si wa mziju wa ya ukazentura lanizo huja ondwa lisokana woi de toma na wahe sente et conseil national de transition dans des adjiri wontiju ya boyo de mania bokongari jo humparani hawinji mjeri kewazima insha Allah tabaraka wa taala Terminal 2F aéroport Roissy Charles de Gaulle yodem halawi Kayao de ajohu waswili haruma 18h si singelazimi yorike yabo na kabla mbabi insha Allah taala ili aéroport ilo wa Komori warambue ya ukana woindu wa Komori wa mtsungua ya watawalie habati bi wafanyishi hazirwaji boko wotidu ya kaulindwa shakari jakubali rionese ya uka ola udungo ujahun mojamo mdenga no etatsaya woinde irimanza wode mana boko rijitole ya fidia rimdege na mna boko ya lazim insha Allah tabaraka wa taala